балыктыр бын жоос кагандым ди. Жолу жукуска куратты кийнигер келемин. Бу балыкты алар курду хананы алар бын ди. Динне акурды кэтте көрі. Шо балаккалах. Ол. Утуяророно. Остуаллах. Чанниктах. Онны бу Арктика ден термокружкалах. Онны кэтте ох. Шоқ. Олып пастах. Кэддах. Куртой балак кейер алар бын. Бүгін эхе харанан балык сыттарга. Балык тем барам муннукка ытабыт. Күнді ұртачылар бар. Рыбалов тен аты Эргенкини көрдүрөбүн. Рыбалов аты Эргенкини 50 лет советской армии түрдүн агыз дроп үс адреска бар. Сиф Фишер Комфортин балакканы көрдүрөм, амбастан ол көрдүк барымынтан таксыбытын. Кейлок жега олору курдук хананан хемер олорун гөнөр балык тыгымына. Оны да бу хама хылагы тутар олох тымны градустарга дылы бу маны олох кэй хода туханы кытын сөптен хэм. Оны хыналара ара сөбет, оны балак караха ол сөлбек колобыр бу кыра бэлэг алта тыгынча. Сумматтан хаглан, хорохтор болан хүрбэ, биохон эти курдук эхэгэ кайда балакканы бағаран кытыттан, хыната тыттан көрөнгөт, оны да билден түрін курдук томмот, оны кытта каккала хананар. Балаккалах болгонутан балык сыпперде болаппа. Кыгынгы балакка болон баран оохтах болуктах. Манна оох арагын буланы кылынс. Ол күндүк 14-нчы август мая оонак колбура бул оого көрөт. Сиптерма ден хеп. Бул фирма оого каста бар бит. Аны күттөм. Нержавеш сталтан эми оохтор олу сөлбөктөр. Илим раха манна. Ол күндүк биле илимге илистен калар элбак илимден манны көрүп кайтып аны бу билген 10 табыга стахты багыт кеме кетинен кайда илим онун тарых катын сөйлөн болганык токтем бар. Хамелеон капрон сете полотно ден ол ветер кукла ден атып бетти. Ол сөлбак. Балык сыт болон баран ийттек болуктак ол көрдүк. Эге багыт көрүп кетине стигитнен истил кетинен дагы болган лык катын сөп. Көрүңөрө бу бее оңгук илимеме бар ол көрдүк балык сыт оңнотон хаччыдык бу илими Селимнен оңорон тахаранды буманна маңы тұттаралдыр әбет. Эгін етер ұту ермей хөтчіктер, ол көрдік синтипон, қалафай, бер, оны бұ шерстен оңы ұлы бұт. Арағаттан бұл аңлық құтын. Балықты ғыджан күгі көрдік құтны, қаяндағыны мончуктақ болуқтақ құт. Көріңіді күгіңі балық қаутын хамай леда бұрба. Ол көрді бұ Алтай көрдік ұрақ еттен келенлер әхе қаранан адыға тақсын тұраларын көрі құт. Белдетірін бұманның туғынан шоковерна немен ерелерін ханы білі бі? Балык сыт каянда каастак болуктак. Анын хайыңыга ууманнык силиконовый меңелери буланлык кытынсеп. Олус чөпчөк гынага. Ровно туура мене ебитке дегиртмана бутугу дин айтабынсеп. Ол курду буланы бу балыктар эне ир меңелери бит, э? Хакалат тем бар бит. Ону кытты бу тохтени анис тем бар бит. Онна ваниль бүддәхти. Олоп бос арагын этеде бар баккын. Маннен бактыр. Келен көрүм. Бу жаралы пелеттен оңөттүгөр бардак кыгыңны балыкка аналлах териллер. Мармышка. Көрүм. Араз жирекен. Оюлах жөннөк. Бу мевалар. Балык сып болан барын? Олыс табыгастах, онна муру моднай таңыстах болуқтах. Қоры бу, Оне Рускин, российская фирма таңған кеден тұрғын, оровна меха. Біләдім, истах, онна Олыстың качествалақ, оны кіттетін бұлқал қатабығыстақ де. Оны ғуманның көрім, трек ден 30 градустымдығы дере кетелілер адақтаныстақ бұл. Ән Арктика. Көріңіді бұтыралар де, қа кейін онына. Ода бар біле әтте мен әлбәқті тұға жауын айынныңын, оны аныға маңның ол сүшігей өңнөк, баянный стиллек, атактыңыздарын ондан бу көстүмдөр өбүлүбүн. Онун колбарда мында бар эбити. Кочо мочо колошо ден бу боле эпте. Окуду 9-9 мехафта мандык. Кып кыя дендеги быгыр ол бетер спасательный жилет бар. Онна размеры барда бар эбити. Хаппыкы деди хаппыкы, колуга деди колуга, каатын кабачинка деди каатын кабачинка. Онна арас эгелге атактыңа. Бүбүк, 100 краска дири. Айкы, ола мана кетен мама кандай махабат тияктын эбеп атты. Өрүгүзак бул күчүнады. Бу. Ола, Абураллах Арас фирма. Өрүгүзак тер мен алар бит. Төбөп туу кете жан. Балаклава ди. Мана үнөк кытты бар бит. Кадыр ола шопинг кылган жерде кутанандым да. Ола
были урпки мне модной и шопинг где бы блин лох айлгага он на балыкты тыага олен вон там старый куда поиряло. Рыболовка кирен балыктаган терелим болон он на байнайдах болон. Бастыкамен демегер темир көлі арағын ара стерилерин күлістерин головкаларын он на бу астына хуяр терилерин бардым буланық кәбі. Көрім, сата саха манна омбырын ашып чатилэх, окордук соппар күнінен аттан холлан анығызгы өребілгедері үс бұрынтан бе омбырын ғылы чапчати олар өбеді. Көрім, бұ бе он тонналы адам күрат хүрбе бұрын чапчатилэх. Оны ванны күтчанер, бұ көрі күрдік. Будоб бурга автохимия окордук бе омбырын чапчатилэх бар, бүбе бұрынна краскараға, онғыпы сүйепті тарарға, химия мұрынғы манна бардым боланық қайып. Эн қолу біраз саата күлісілі бүтәрің өстінде, отча ғомынтын тобырынан дейра. Головка раға. Манна әп үрбуты шлангаларын бәғы кәмегетінен оңыттырын тағары қылынсы. Чу айди? Бассарын күрдік. Манна фильтр араға, ол күрдік тұрақтыр, улахан күрі ойықтақ демір көлі өткеніне бар таба. Бұл ашы күрді ой, демократ бұрды. Манна 15 бүрін чөпчет ебеді. Уыз жонларғы манны ксиркуляркалар балар. Манны ме бар да чөпчет е. Хыбарқа аттырғы манны ксварышынан парап бар. Бұл біле, ебед аға бұд, мұсыр бұд, носы отыр ойды. Бұл анығын лақты, отып бұрын чөпчет еле ауысы көрі, ебеді. Крескен бұл немецкай фирма, бұл перфоратордарын көрі ауды. Неме ары туалы ақты елерді. Темир көлі арағын арыды манны бұл қойып литрінден күтті. Беректі рінсіп. Уу моторларын араға бестін ағылан бара тұрар. Манна ағыз бірген нақ чепчеті. Бұқырдық 50 лет советской армии адырсқа рыболовтен. Осы жойы лоханаты ерген кейінігер, бастық мен дейінігер темир көлі ғуды бәр анан, олы бетерді хоппардырға, онынтын бұ беге әрджон нұрбұдығар күргіттіргі де болу. Бірақ бұғытнан, манны не тоғы сұрық олы бетер сертификаты білі ақ оны құтын түсіп, онына хоппар күнінен чөпчетіне таба туғаны қаден үңірауын. Көрің өті түгі жонығы бензин әлі әркі оғыт тұрғы, отты ғыджын арналы болатшы де, бұланлық бар. Ча, қытатын келәрін, көрі өрін істәрін, оны бәғіт, адылаққытын, бұларын, дұскұттан, дұскар, туған.